Poire mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana piti, 12 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau pūpūraʻa. Piti mahana nō te tuatāpapa i te parau nō te haʻafānaʻoraʻa i te huiraʻatira i te pape mā, tuatāpapa-atoʻa-hia te rāveʻa parauhia te PSSE, nō te tāpeʻaraʻa i te faito mā i te maitaʻi o te pape mai roto mai te haʻapahūraʻa haere roa i roto i te mau ʻutuāfare. Tumu parau teie ʻo tā tātou e tuatāpapa mai e tā tātou manihini, te tāvana nō Maupiti, Willickson Raufauʻore. Haʻapūai te nātiraʻa i rotopū ia Pōrīnetia i te mau fenua nō Pātitifā, i te pae ānei nō te fāriʻiraʻa manihini, te tāpihoʻoraʻa, te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa i te vai atu ra, maha tiʻa nō te fenua ʻo tē tāpapa roa atu i roto i teie fārereiraʻa ʻo tē tupu i te fenua ʻAuteraria. I roto i te veʻa haere atoʻa tātou i te motu nō Taiaro, motu mātāmua roa teie e pāruruhia e te UNESCO, 40 matahiti i teie nei, i te reo o te mau ʻaivānaʻa nō te pū CRIOBE, ʻua ahu roa tōna tai roto, tē pohepohe ra te mau iʻa, ʻua mau te pāhua i te fifi atoʻa ra te mau toʻa, te tumu nō te mau tauiuiraʻa i te pae, nō te huru o te reva e fāruruhia ra e tātou i teie mahana. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, hōroʻa i te pape mā nā te huiraʻatira e faʻaheporaʻa teie, te reira, nō roto mai te ture ʻāpī a te mau ʻoire ʻoia hoʻi te CGCT, tei roto ā te mau tāvana i te tuatāpaparaʻa i te mau rāveʻa nō te pāhonoraʻa i teie faʻaheporaʻa, tei pāpū taʻa noa atu i te ʻōpereraʻa i te pape mā, tītau atoʻahia e haʻamau i teie mau hiʻa parauhia paʻi te PSSE, ʻoia hoʻi te tāpeʻaraʻa i te faito mā i te maitaʻi o te pape, mai roto mai te haʻapahūraʻa haere roa i roto i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare, piti mahana ʻo tei faʻataʻahia nō te tuatāpaparaʻa i te tumu parau, tumu parau rā teie e tātarahia atu i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Jessica Doucet. Te fā nō teie faʻanahoraʻa parauhia te PSSE, ʻoia hoʻi te tāpuraraʻa ia i te mau fifi rau atoʻa e ʻitehia i roto i te pape. Mai te haʻapahūraʻa, tere atu nā roto i te mau ʻāuri e tae roa i roto i te mau ʻutuāfare. E ʻia ʻitehia te tahi mau fifi, tē vai ra te mau rāveʻa nō te tātara i teie fifi. I te ʻoire nō Tūmāraʻa, ʻua tītauhia te tahi ʻaivānaʻa nō te rave i teie mau hiʻopoʻaraʻa, i niʻa i te roaraʻa hōʻē matahiti te maoro, faʻanahoraʻa maitaʻi e te faʻahiahia atoʻa. Alors, à la commune de Toumara'a, il y a eu 42 risques majeurs qui ont été recensés. I te ʻoire nō Tūmāraʻa, 42 rahiraʻa fifi tei ʻitehia, e ʻua ʻāpapahia i au te faito i te fifi. E hiʻoraʻa te tahi fifi tei ʻitehia, te mau vāhi tei reira te mau haʻapahūraʻa pape, ʻaore rā ʻāpoʻo pape. ʻAita paʻi i ʻāuahia. Te auraʻa, e nehenehe te taʻata e haere i roto i teie mau haʻapahūraʻa, ʻua haʻamauhia te ʻāua nō te pārururaʻa. Comme clôturer et bloquer l'accès, en fait. ʻUa riro atoʻa teie faʻanahoraʻa PSSE ei rāveʻa nō te tāpeʻa i te faito maitaʻi o te pape, mai te haʻapahūraʻa e tae roa atu i roto i te mau ʻutuāfare. C'est l'objectif final, hein, du PSSE, c'est vraiment que l'eau Te fā mātāmua nō teie faʻanahoraʻa PSSE, ʻoia hoʻi te haʻapāpūraʻa e pape mā teie, mai te haʻapahūraʻa tae roa atu i roto i te mau ʻutuāfare. Pāruru atoʻa ʻia ʻore ʻoia ʻia viʻiviʻihia, mauhaʻa atoʻa teie nō te tāpeʻa i te faito maitaʻi o te pape. Haʻapāpū atoʻa te ʻohipa i ravehia mai e te mau rave ʻohipa. Et les actions de maintenance que les agents font tous les jours sur le réseau. I teie poʻipoʻi, ʻua ʻāmui roa mai te tahi mau tiʻa nō Taratoni, Wallis et Futuna, nō te hiʻo e ʻapo mai i te mau maitaʻi i niʻa i te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i teie mauhaʻa te PSSE. E maoti teie mauhaʻa e nehenehe e tāpeʻa i te faito maitaʻi e te mā o te pape, noa atu te tau ua. Oui, c'est à peu près. ʻOia mau, mai terā e ʻitehia ra i roto i te mau motu i Pōrīnetia nei, ʻia tae i te tau ua e reru te pape, terā atoʻa te fifi e ʻitehia i Futuna. Nō reira vau i tae mai ai nō te hiʻo i te mau rāveʻa e nehenehe e rave, ʻia vai mā noa te pape. Sur Futuna. Piti mahana tei faʻataʻahia nō teie rururaʻa haʻamāramaramaraʻa, tīaʻi atu ai e aha te faʻanahoraʻa i muri mai, tano ānei e faʻaʻohipa atoʻa i roto i te mau motu i ō tātou nei, nā te tau te reira e haʻapāpū mai. Terā tē fāriʻi ra tātou i te taime tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te tāvana nō Maurua, tāvana ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliano. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, tā uiraʻa mātāmua ra tāvana, e aha te manaʻo mātāmua i te rururaʻa o tei faʻatupuhia i teie poʻipoʻi? ʻOia mau, te tāpaʻo, te aroha nā mua i tō tāua nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei ia tāua i teie nei pō. Teie nei rururaʻa i roto nā mahana e piti, rururaʻa faufaʻa roa teie, nō te mea ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau tiʻa o Pātitifā, tō Numea nei, tō Wallis et Futuna, tō Futuna nei. I reira atoʻa ia tō mātou ʻiteraʻa ē, ʻaita atoʻa Futuna e hōroʻa nei te pape mā nā tōna huiraʻatira. Parau hitimaʻuehia teie, e au hoʻi ra, mātou i teie taime. E parau faʻahiahia ra nō te mea, i roto i ʻō nei Pōrīnetia nei, 10 noa ʻoire i teie mahana e hōroʻa ra i te pape mā nā tōna nūnaʻa. ʻAita e faʻahepohia ra e huti roa i roto i te ʻutuāfare, ʻia hōroʻahia ra nā roto i te mau rāveʻa huru rau, i te pape mā nā te nūnaʻa, tā mātou ia e rave nei Maupiti, nō te mea, e 10 haʻapauraʻa pape i te pae purōmu, nō te hōroʻaraʻa i te pape inu nā te nūnaʻa. Nō te mea pape inu tā mātou e hōroʻa ra, tei roto rā i te tuatāpaparaʻa ʻia haʻamaitaʻihia atu ā teie nei mau haʻapauraʻa pape, ʻia tae i te tahi faito maitaʻi mai tā mātou i taua parau i nā mahana e piti, hou, haʻapāpū roa atu ai ē, e pape mā hoʻi tē hōroʻahia nei nā te nūnaʻa. Tāvana, i ʻō paʻi i te fenua nō Maupiti, nō roto mai i te tahi mau haʻapunaraʻa pape, teie pape fānaʻohia ra e te mau ʻutuāfare, te auraʻa ra, tē vai maitaʻi noa ra teie mau haʻapauraʻa pape? E, nō te taime, nehenehe parau ē tē ravaʻi ra mātou i te mahana. E, nehenehe rā e feruri nō te tau i muri nei, ʻia haʻamaitaʻi faʻahouhia atu. ʻUa ʻite ʻoe, i Maupiti, nehenehe parau ē, ʻua 14 houraʻa pape tā mātou e mōrua, ʻaita hoʻi e rave i te hia i te tahi vairaʻa pape maitaʻi. Te auraʻa, ʻia tuatāpapahia hoʻi paha nā mua roa te vairaʻa pape e vai ra i roto i te fenua, hou paha haere atu ai nei te mau houraʻa, nehenehe atu ai ʻōpere nā te nūnaʻa. ʻAita anaʻe māuʻa noa te moni i te hau noa, i te hau noa, ʻua tae te taime ʻeiaha e hou faʻahou, haʻamāuʻa noa ra tātou i te moni i te reira vāhi, e ʻimi ra i te tahi mau rāveʻa ʻāpī, te tiʻaturi ra vau i roto i te mau tauturu huru rau, e maitaʻi mai. Tāvana, taui roa tā tātou tumu parau, e hoʻi mai tāua i teie ʻōroʻa rahi e tupu atoʻa ra i Maupiti i teie ʻāvaʻe i muri nei, ʻoia hoʻi te parau nō te tautai taora, tātara mai na ʻoe, āfea e tupu ai teie faʻanahoraʻa? ʻOia mau, ʻia tae te tahi taime, e haere mai, e haere tiʻa mai ai i ʻō nei i Tahiti nei i roto i tā ʻoutou mau faʻanahoraʻa huru rau, e te peretiteni o teie nei tōmite arataʻi i te tautai taora ʻo Pāpā Ape, tāʻu e aroha maitaʻi nei, ʻua ʻite au ē tē mātaʻitaʻi mai ra ʻōna ia tāua. E, ʻia tae te tahi taime mātou e hoʻi mai i ʻō nei nō te pororaʻa i teie nei ʻohipa. I te 11 nō Tiurai, teie ʻohipa e tupu ai Mōrua, 10 matahiti i teie nei, te ʻoreraʻa teie ʻohipa e tupu faʻahou, ʻua tae te taime e faʻatupu, nō te mea, terā mau uʻi i muri mai, mea nā roto ia rātou te hōroʻa faʻahouraʻa i te ʻite, tei ʻaito ai te mau taime e tupu faʻahou mai ai. Tāpura faʻahiahia roa tāʻu e poroʻi nei i tō ʻō nei. E, ʻia tāpapa mai i te 10 nō Tiurai, nō te mea tē vai ra terā pahī ʻo Apetahi Express, ʻo tei nehenehe maitaʻi i te uta mai ia rātou. Te tuhaʻa rahi ra, tei roto ia i te huiraʻatira o Mōrua, te faʻatereraʻa, e teie nei tōmite, tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi nei, nō te tuatāpapa hōhonu roa ra i te maitaʻiraʻa o teie nei tāpura. Te auraʻa ʻua ineine, i te taime ʻua ineine te nūnaʻa nō Maupiti. Nehenehe parau ē ʻua ineine te nūnaʻa o Mōrua. ʻOhipa teie e paʻepaʻehia nei tōna nūnaʻa mai te tau e te tau. Tā mātou e tiʻaturi nei ē, tei muri te nūnaʻa i taua ʻohipa ra, tāʻu e poroʻi faʻaitoito nei ia rātou ē, haere mai, haere mai i roto i te mau faʻaineineraʻa, i roto i te mau faʻahiʻoraʻa, e tāpura ʻohipa maitaʻi roa teie tā mātou e faʻaineine nei. Tē vai ra te tahi mau manihini taʻa ʻē, e tītauhia e ʻoe, ʻāmui roa atu i roto i te ʻōroʻa. ʻOia, tē tiʻaturi ra vau ē, e tae mai te hau fenua i teie nei ʻōroʻa, te tōmitera teitei ʻo tei haʻapāpū mai i tōna tere, e ʻua ani au i te tahi faʻatere hau nui o te pae o Te Ara Moana, o te tiʻa, o te tiʻaʻau ra i te pae o te miti, o te tai, ʻia tītau manihini atoʻahia, ʻua faʻatae au i te tahi rata iāna, e manaʻo tē tiʻaturi ra vau ē, e pāhono mai ʻōna nā roto i te tahi pāhonoraʻa maitaʻi. E tae noa atu i tō tātou mau toʻofa, mau député, tāʻu e tītau atoʻa e tāpapa mai, te mau tāvana atoʻa. Tāʻu e tiʻaturi nei ʻia tae noa i taua mahana ra, hanahana maitaʻi te ʻohipa i tā mātou e faʻaineine ra, nā te taura e faʻaʻite mai ia tātou. Te auraʻa, ʻōroʻa rahi teie e faʻatupuhia ra i niʻa i te fenua nō Mauroa, mea nāhea te faʻanahoraʻa i tae paʻi i taua mahana ra, i muri mai paʻi i te tautai taora, e tuʻuhia te mau iʻa, ʻaore rā, e tuʻuhia i niʻa i te hoʻoraʻa, mea nāhea te faʻanahoraʻa? E, te reira te tahi haʻapāpūraʻa nehenehe e haʻapāpū i mua ia tāua i teie pō, i roto i te paraparauraʻa a te tōmite, te faʻaotiraʻa, ʻia tuʻuhia hoʻi te iʻa, eʻita te iʻa e ʻahune faʻahou mai te tau, mai tā tātou i ora mai nei. Terā te faʻaotiraʻa maitaʻi roa tāʻu e hiʻo ra, ʻia tuʻuhia te iʻa i muri aʻe i te tautai taora, tāpaʻo maitaʻi terā. ʻEiaha e tupu ai te faʻanahoraʻa nā ʻō mai i te tauraʻa manureva, haere tiʻa mai te pae ʻau, mea nāhea tōna faʻanahoraʻa? ʻOia mau, tei niʻa hoʻi teie motu e parauhia ra te motu o Tuanaʻi, te vāhi mātau noa hia hoʻi e faʻatupu i teie tautai taora, e piti paʻi ia pāpaʻiraʻa i te iʻa, te reira taime, hōʻē i te pae haere tiʻa i te pae o te ava o ʻOnoiau, hōʻē i te pae raro, e, mea nā reira mai te mau vaʻa ʻia ʻānaʻi ia rātou, e reira ia taora mai ai te ʻōfaʻi, ʻia tae i te tahi taime e tomo atu ai i roto i te rau, e ʻōpani atu ai mātou i te rau. E vaiiho, nā mātou te reira e faʻanaho maitaʻi, tē tiʻaturi ra vau e haere mai hōʻē tiʻa i tō ʻoutou e tāviri i te mau hōhoʻa hou, mātou hoʻi faʻahou mai ai i ʻō nei. Tāvana, e tē tae atu ra tāua i te pae hopeʻa o tā tāua tauʻaraʻa parau. Te tahi parau nā ʻoe, i niʻa i teie tumu parau tā tāua i taua parau aʻenei. E, te poroʻiraʻa, ʻua ineine roa te fenua Mōrua i te rave maitaʻi i teie nei ʻōpuaraʻa tautai taora. Tāʻu e poroʻi nei, tāʻu e piʻi nei i te mau rātere huru rau, hinaʻaro e haere mai mātaʻitaʻi, nō te mea Mōrua anaʻe teie e rave maitaʻi ra i taua peu ra i teie mahana. Tāʻu e tiʻaturi nei ē, tē faʻaroʻo mai ra tōna nūnaʻa, e te nūnaʻa i muri i te faʻatereraʻa o te ʻoire, i muri i te tōmite, tāʻu e tiʻaturi nei ē, e tupu maitaʻi teie nei ʻōroʻa tautai taora i Mōrua. ʻUa ineine te pahī nō te utaraʻa. ʻUa ineine pauroa, ʻua tuatāpapahia te reira, nehenehe parau ē ʻua ineine, ʻua ineine. Māuruuru maitaʻi e Tāvana Wellington Raufauʻore, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou e pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Te tahi parau atoʻa nā tātou haʻapāpū te parau nō te nātiraʻa i rotopū ia Pōrīnetia i te mau fenua nō Pātitifā, te pae ānei nō te fāriʻiraʻa manihini, te faʻaraveraʻa faufaʻa, te tapihoʻoraʻa i te vai atu ra, te fāʻia nō te fārereiraʻa o tei tāpapa roa hia atu e tō tātou nā tiʻa e maha fārereiraʻa o tei tupu i te fenua Auteraria, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. Te fāriʻiraʻa rātere, te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, te tapihoʻoraʻa, te tahi teie o te mau tumu parau faufaʻa i tuatāpapahia i te roaraʻa o teie tere i Auteraria. E rave rahi mau ʻohipa faufaʻa tā mātou e ʻite i ʻō, te tahi mau pūtē moni atoʻa tā Auteraria e nehenehe e tauturu ia tātou, ia Pōrīnetia, i roto hoʻi rā i te arutai māreva, nō te mea terā te hōʻē parau faufaʻa nō rātou, nō te tauturu i te mau fenua nō Pātitifā, nō te mea tā te tahi fifi tā tātou pauroa e ū nei, nā roto i te veʻaveʻaraʻa tō tātou mau fenua, nā roto i te maraʻaraʻa o te fāito o te miti. ʻAita ui, feruri i te mau rāveʻa, hau roa atu rave ʻāmui i te ʻohipa nō te faʻatianiani i te parau o Pātitifā, te fā mātāmua roa ia o teie fārereiraʻa. Rāveʻa teie nō te faʻatūʻati i te mau ʻite, hau roa faʻatūʻati i tō mātou mau mauhaʻa, mau rāveʻa ʻia ʻitehia tātou e tō te ao nei. Inaha, hōʻē ā tō tātou mau fifi. Teie rā, tē vai ra tā rātou rāveʻa, e tē vai atoʻa ra tā tātou, tē nehenehe e ʻaita ui, e ʻaita ia, e pau te taime. Nā roto i teie tere e te mau ʻaita uiraʻa, ʻua tū atoʻa te manaʻo o te mau tiʻa mana o te fenua, i niʻa i te ravaʻi ʻore raʻa o te mau tiʻa nō te fenua nei, e vai nei i roto i te mau fenua nō Pātitifā. Te mea e ʻitehia ra i teie nei mahana, ʻaita tātou i tō Māʻohi Nui nei e ʻitehia ra ē i roto i terā mau fenua mai ia Auteraria, ʻaita rātou e mātau nei ia tātou. Te tumu ia mātou i parau ē, e mea faufaʻa ʻia paraparau ia rātou, ʻia mātau rātou ia tātou, ʻia mātau atoʻa tātou ia rātou, ʻia nehenehe tātou e rave ʻāmui i te ʻohipa i roto i te moana nui a Hiva, nō te haʻamaitaʻiraʻa ia i te parau nō te faʻaravaʻi faufaʻa ānei, nō te haʻamaitaʻi i te parau nō te rātere, te parau nō te pārururaʻa ia tātou, te mau tumu parau rarahi ia tei paraparau, tei faʻahitihia i roto i teie nei rururaʻa i te fenua Auteraria. Matahiti 2021 ra te piha toni tārā nō Auteraria i te haʻamauraʻahia i te fenua nei, mai reira rau te mau ʻōpuaraʻa i haʻamauhia i te pae ānei o te haʻapiʻiraʻa e ʻaore rā te māʻimiraʻa. Nā roto i teie tere ʻua fārerei atoʻa rātou i te tahi atu mau taiete, mau pū ʻāpī. Mai te pū nō Auteraria e faʻaʻōhie nei i te hoʻoraʻa i te hōʻē paturaʻa. Pū teie e tauturu nei i te hoʻoraʻa i te hōʻē paturaʻa pāutuutu, i au te tauiraʻa o te ahuraʻi. ʻUa fārerei atoʻa i te tahi mau ʻaivānaʻa i te pae nō te tiʻaʻauraʻa i te peheu e ʻaore ia i te mau ito ʻāpī. Tei pāpū e haʻafaufaʻa faʻahouhia te nātiraʻa nō te mau fenua nō Pātitifā i te 53 raʻa o te rururaʻa rahi o te mau faʻatere nō Pātitifā tei tupu i te fenua Tona i te hopeʻa ʻāvaʻe ʻātete, rururaʻa tā Tahiti e ʻāmui atoʻa atu. Taui tā tātou tumu parau, i te mau matahiti atoʻa i te fenua Farāni e faʻatupuhia te tahi tataʻuraʻa tāviriraʻa hōhoʻa nā te mau fare haʻapiʻiraʻa nō teie matahiti e nō te taime mātāmua roa, ʻua ō atoʻa te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Faʻaʻā i roto i teie tataʻuraʻa, e ʻua tāpeʻahia mai nō te tuhaʻa hopeʻa, te auraʻa i teie mahana nā te feiā mātaʻitaʻi e māʻiti te hōhoʻa faʻahiahia roa aʻe, e te hōhoʻa e nehenehe e haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua. ʻUa fārerei roa atu ʻo Sam Teinaʻore i teie mau piahi, ʻa hiʻo mai. Ia ora na tout le monde, bienvenue à Tahiti. C'est un plaisir de vous accueillir dans nos ateliers des métiers de la mode et du vêtement au lycée professionnel de Faaa. Veuillez me suivre. Tau hepetoma faʻaineineraʻa, pāpaʻiraʻa, tau mahana tāviriraʻa, tau hora neineineraʻa i te mau hōhoʻa, te fā mātāmua roa o teie faʻanahoraʻa nō te faʻaʻite i te mau metua tamariʻi e ʻaita te haʻapiʻiraʻa tōroʻa i te ʻohipa hauti, e noaʻa mai te tahi ʻohipa pāpū ʻia noaʻa mai te parau tūʻite. Voici Madame Abécassis. Ia ora na! Nō te mea ʻua riʻariʻa roa rātou teie ʻoire. E hinaʻaro mātou e faʻaʻite ia rātou, tē vai ra te nāhea hāmani te ʻahu ʻū nei, i Faʻaʻā. E mea hāviti roa, mea au roa tā nā mau piahi e haʻamau ʻū nei, nō te haʻapiʻi i te nira ʻahu. ʻAita te mau piahi i haʻapiʻihia nāhea e tāviri te hōhoʻa ʻaore rā paraparau i mua i te taʻata, ʻua tāmata noa rātou mā te ani i te tauturu i te tahi atu mau haʻapiʻi tamariʻi. Bam. Dans notre filière, vous allez également apprendre à faire un contrôle de qualité. Un contrôle de qualité, c'est vérifier que chaque étape a été respectée, que rien n'a été oublié. Comme par exemple pour le montage de la fermeture, si on vérifie pas ça, on finit toute nue. Mea riʻariʻa, ʻoti anaʻe ra, ʻua ʻoaʻoa roa vau, nō te mea e hinaʻaro vau e rē. Nā te rahiraʻa taʻata i mātaʻitaʻi i teie hōhoʻa, e faʻaoti ʻo vai te hōhoʻa e haru i te rē mātāmua, tē tiʻaturi nei teie mau piahi, e tō te ao māʻohi taʻatoʻa e mātaʻitaʻi ia rātou, rāveʻa atoʻa teie nō te faʻatianiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Faʻaʻā. E nō te faʻahope roa i te reva, teie veʻa nā tātou, reva tātou i te motu nō Taiaro, tāʻatihia i te ʻoire nō Fakarava, tē nā ʻō ra te mau ʻaivānaʻa nō te pū CRIOBE e te CNRS, rātou tē tere atu i Taiaro, i te ʻāvaʻe Fepuare ra, ʻua ahu roa te tairoto nō Taiaro, nā roto iho ā ia i te tauiuiraʻa te huru o te reva, tē pohepohe ra te mau iʻa, ʻua mau roa te pāhua, e ʻaita e pāhua faʻahou, pohepohe atoʻa ra te mau toʻa, teie hoʻi te motu mātāmua roa i tuʻuhia i raro aʻe i te pārururaʻa a te UNESCO, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Esther Parot-Corten, e te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Axel Litchley. Te ahuraʻa o te moana, ʻua faʻaruru ʻo Taiaro i te ārea 30 matahiti. ʻIa faʻaroʻo-anaʻe-hia teie faʻatere māʻimi nō te CRIOBE, ʻaita ʻoia e ʻite faʻahou ra i te mau pāhua. ʻUa iti atoʻa mai te mau toʻa ʻāʻau. Toru ʻaore rā pae anaʻe huru i niʻa 200 toʻa ʻāʻau ʻati ia Pōrīnetia, e tē pohepohe atoʻa ra te mau iʻa. En discutant avec Tamati et Ruta, qui sont ici depuis des années, I tōʻu tāua parauraʻa nā muri ia Tamati e ʻo Ruta e ora ra i ʻō nei rave rahi matahiti, ʻua nā ʻō mai rāua e rave rahi mau iʻa ʻo tei pohepohe haere. Pinepine teie mau pohepoheraʻa iʻa nō roto mai te maraʻaraʻa o te anuvera o te pape, e te tahi tumu, ʻua iti mai te mataʻi ora, nō te mea, teitei roa te anuvera o te pape. ʻAita tō Taiaro e ava. Tomohia teie tairoto i te vāveʻa hōʻē, ʻaore rā piti taime i te matahiti. E noa atu, tē ahu noa atu ra teie moana, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te mau faufaʻa i mōrohi. E tē uiui nei te manaʻo o te mau ʻaivānaʻa, e aha mau na te tumu. Quelque part de voir, de comprendre. Te fāfāraʻa ia mea nāfea tā teie mau faufaʻa oraraʻa i mua i te faito teitei o te anuvera. Pēnei aʻe, e mitoraʻa teie nō te faʻaauraʻa i te oraraʻa o te mau iʻa i te taime ahuraʻa o te reva. Nā teie mau māʻimiraʻa te CRIOBE e te CNRS e faʻaʻite atoʻa mai te nuʻuraʻa o te ahuraʻa o te reva i Pōrīnetia nei. Terā hoʻi mahana te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi i roto noa maʻa taime i tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, pārahi noa i roto i te hau i te here i te roaraʻa o teie ʻāruʻi mai te peu tē tāmāʻa ra tāmāʻa maitaʻi. Fārerei ā tātou ānānahi pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.